Min ca lat ɛ ja̱a̱ŋ. Ce̱tkɛ min ca lat ɛ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ dhɔr mi cɔal kɛ Payangai. A dhɔran a wa ca kɔn näk kɛ duɔ̱p muɔ̱ɔ̱n. Nakä kɔn kɛ duɔ̱p muɔ̱ɔ̱n. I̱ lar kɛ jɛ gua̱a̱th ɛnɛn ɛ te naath tekɛ thi̱n. Ala gua̱a̱th ɛn ku la nhiam cieŋ ala naŋ kɛ ɣɔ̱k thi̱n. Mi ci dhɔran cɛ thia̱a̱ŋ kɛ pi̱w ciɛ mi dɔ̱ŋ tëëkɛ mi cuuc naath rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä Bentiu kä Unity State dhɔr mi cɔal kɛ Rokoni. Ɛ jɛ ruɔm ɛnan ku la ruɔmdan ku kɔn diaal a wä ruɔm thi̱n kɛ gaat juri. Tëë nyuak kɔn dhɔr kɛ kɛ tëë ca kulɛ ka̱m dhɔriɛn. So ɣän ba raar kɔ lar ama ley kä maari diaal. Tin kɔn ca gaatkiɛn ca kä lost. Ba raar kä gaan maar diaal ti ca mänkiɛn ca kä lost. Ba raar kä nyiee maar diaal tin ca cɔwkiɛn ca kä lost today. Wec lëëkni wec wuni. Bentiu wä wec wuni. Tëëkɛ riet kɛl mi tɔt mi go̱o̱rä bä la̱r yɛn i̱ diaal kɔn ci nɛy ti̱ti̱ cikɛ jiɛn kä kɛ. Lo̱k gɔaa dhɔaar mi cɔal kɛ Rup kɔnɛ Cuɔɔr. Lo̱k gɔaa dhɔaar mi cɔal kɛ Rup kɔnɛ ɛ Cuɔɔr. Kä Cuɔɔr cɛ la pɛn ɛ ba ŋua̱mɛ thilɛ ɣɔw ŋuay. Cuɔɔr la pɛn ɛ kɛ wä jɛn tëëkɛ mi cɛ nɛn. Kä Cuɔɔr mi cɛ wee nyieenyɛ kɛ ram mi tëk. Ca yiɛth ɛn ɛ gua̱a̱m ɛ dɔ̱ŋ la lɔl ɛ waŋ ran. Mën ɣöö min ca nööŋ ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Ruwɛŋ. Ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Ruwɛŋ administrative area min ci ben dhɔr mi cɔal kɛ Unity State. Ti la jiɛ raan ikɔn. Jiɛ wä nɛy diaal ikɔn in ci nɛy ti̱ti̱ cikɛ tɛth thi̱n today. Lo̱k gɔaa dhɔaar mi cɔal kɛ Rup kɔn i̱ ɛ Cuɔɔr. Kä Cuɔɔr la lɔl ɛ waŋna. Cuɔɔr la lɔl ɛ waŋna. Ɛn ci lɔcdä tɛth kɛ nöŋ na naŋ kɛ ni jɛ gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Unity State jɛn tukɛ nɔmɔ jɛn bendɛ. Lakin na päl piny inan tekɛ gaat Unity State ɛn täämɛ. Nyakä kɛ ma moc yɛn palɛ, palɛ jɛ piny. Ciekɛ mɛ cia duɔ̱m Mayom kɔn päl piny mɛ ca gaat naŋ kä Mayom County. Cua kɔ cuŋ ni parade dhɔr mi cɔal kɛ Abiemnɔm. Cu yɛn a päl piny cua rɛ ka̱n kɛ ŋuɔ̱t. Cu yɛn kumɛ cu yɛn a lip. Min cɔɔr rɔɔdɛ kumɛ but ciɛ kumɛ. Cu yɛn ja̱ŋ cu yɛn a lip. Kumɛ ja̱ŋ a kɛnɛ ja̱a̱ŋ kä ti kɔn tekɛ kɛɛl kɔ jɛn ja̱ŋ. Ɛ ja̱ŋ kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn but tɛkɛ ja̱a̱ŋ kä ti la nuɔ̱ɔ̱ri ti kuɛl lät kɛɛl ɛ kɛ. Cu yɛn kumɛ ja̱ŋ a kɛnɛ ja̱a̱ŋ kä cu yɛn a lip. Mɛ cia lip. Luɔyɛ ca kulɛ luɔy ni warɛgakdun. Kɛ pälɛ ca pälɛ jɛ piny kɔ jɛn ciö kulɛ jɔy nakä ni jiöök. A jɛn ɛ cu tekɛ mëëdan kä Abiemnɔm. Ɛn tämɛ jalɛ rɔɔdɛ ma kä yɔ nyaŋ. Jalɛ rɔɔdɛ na kä yɔ nyaŋ. A nhɔkä min cia lat yɛn ji̱ yɔ nyaŋ. Gaat ji̱ käny ti kɔn ca näk kɛɛl kɛ gaat lewni kɛ kɛ nɛ ti̱ti̱ kɛ kɛ nɛ da̱r rɔɔdɛ la jiɛɛr ani kä thiääk. Wuni da̱ŋ wäl bäkɛl kɔn ci li̱w. Ciɛ nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl kɔn rɛydiɛn kɛ män kɛnɛ gaat. Kɛn ca kɛ täth kɛ mun. Täth kɛ mun, mun täth kɛ mun kɔ nhial. Ca mundiɛn ca yɛ ŋuɛny cieŋ piny. No̱o̱ŋ Kuoth ɛ gua̱a̱m kui̱c kɔnɛ. Pärkɛ kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ, kɛ gaat dhɔaar mi cɔal kɛ Ruwɛŋ administrative area min kulɛ thiek kɛ kɔn. Nɛy ti kɔn ca näk kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Rokoni kɛn kɛ naath. Kä yi step in kuany kɛ gaat kɔn kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn guɔ̱r ni ji̱. Nuɔ̱ɔ̱ri tɛm mi gɔaa mi ca lat ɛ kɛn. Kän kɛn ɛ go̱r ɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ Jinub Sudan. I̱ ba dä ni mëë tuɔɔk ko̱r rɛy ji̱ käny ko̱r ɛ dan ɛ tuɔɔk kä Nasir kɛ 2023 kɛ 2024. Ci kɛn di step mi ciek kɛ min lat kɛ kä Bentiu ca kuany ɛ kɛn. The same kä Pangak amäni rɛy lɔɔkä. La kɛn warɛgak ɛ thöp kɛ kui̱ malä mɛ wek kɛ kɔn rɛy kɔn kɛ kɔn ji̱ malä ca wä te na kɛ mal. Mëë ci nɛy tɔ̱tɔ̱ jɛ kulɛ lo̱k kun a la wä riet. So yɛn gaat Unity State diaal. Latdɛ min latkɛ kä nɛnɛ jɛ latdɛ jɛ kɛ biɛt. Na wä yi step nan kuany yɛn. An lo̱k go̱o̱r dhɔaar mi cɔal kɛ Rokoni ɛ cuɔɔr. Kä cuɔɔr mi cɛ wä nyieny kɛ ram mi cɛ rɛw mi jäl kɛ ciök ɛ da̱a̱ rɛw. Mi ya wi̱c nyuur kä cuɔɔr la lɔɔl ɛ waŋ ran. I'm so proud. Ŋa̱c jɛ gɔaa wä nɛy ti kɔn kän kɛ li̱w. Nɛy ti kɔn kän kɛ li̱w, nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl kɔn ci li̱w. Kä Nuer community kän kɛ li̱w. A jɛn gua̱a̱ bi cuɔm ni ba wä thi̱n pla wä jiɔ maari diaal kɛn nyiee maari ca cɔw kiɛ lost. Jiɔ yɛn diaal wä nɛ mɛ cɛ ben kɔ kɔn. Cɛ ben kɔ kɔn la wä jɛn wur jäŋä a jɛn cap dɛ mi lätdɛ. Wur mi nak kɛ ja̱ŋ. Wuni yɛn nɛy diaal kɔn cɔal kɛ nuääri wur mi ca nä ja̱ŋ mi ji̱n cieŋ mi ca cɔw ru nä ja̱ŋ. Cu rɔɔdu gul. Kɛ ciɛ na jalab na ja̱ŋ. Cu rɔɔdu gul. La timɛ wee jɛn ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö mi ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ji̱ raar. An ɛ wur ma wä wur mi tɛk gaat mani. Jɛn ciɛ dhɔr col dhɔr nan nak kɛ ji̱ kɛ dhɔr mi tekɛ wuni. Jɛ ruac nan ba lar yɛn amɛ wee jiɔn i̱ diaal kɔn i̱ cal kɛ lëë nyɛl thiaŋ lëë juɔl. Wee in di̱i̱t te kɔn kɛɛl yɛn ciɛ mari. An bɛcɛ kä kɔn kɔn diaal mi la rɔɔdɛ. Lakin ŋa̱c jɛ gɔaa wee nan tɛ kɛ wuni. Wee nan tɛ kɛ wuni, wee wun, ɛ wee wuni mi nan. Ciɛ wee mään. Yin ti ciɛ dɛ wee wuni ciɛ wee mään. A jɛn gua̱a̱m bi ruacdɛ bɛ pek thi̱n ɛn amɔ dee li̱w te dee wä kä nɛy diaal kɔn gɔr kä social media tin kɔn ruac jɛ wee bɛ tëë cut kɛ ŋut ɛ kɛl no kɔn cuanɛ ti diaal la kuan ɛn nam. Kɔn thilɛ kɔn mi cɔal kɛ cut kɔn nuääri. Okay. Lät kɔn ni self defense. Ala wä la wä kɛ ben bi kɔn rɔ kulɛ bɛ defend. Ciɛ jɛn. Mi wɛ wä tuɔɔn wä jɛn ni bikɛ ben kä bi naar bɛ defend ɛn amɔ bi kuoth ɛ kuɔth jɛ nhiam. Cuarɛ la ruac jɛ bɛ tëë cut cut ɛ leŋu thilɛ wä cut. Thilɛ wä cut. Thilɛ mi cuɔl kɛ. Thilɛ kɔn mi cuɔl kɔn ɛ bat kɛn ɛ kɛn ɛ tɛɛ mi cuɔl kɛn kɛ. Ca rɔ tuɔny tuaar kä ca tuaar köök ca duany ɛ kɛn. Ca rɔ tuɔny tuaar kä ca tuaar köök ca duany ɛ kɛn. A lar yɛn i̱ gɔaa. Nɛɛnɛ kɛ pua̱t kɛ bulɛ kɛn kä gua̱a̱m ya benä. Mi wee wä tuɔɔn wee jɛn puɔ̱nydɛ. Bi käk bɛ to̱o̱l. Ci kɛn bul bɛ dɔny. Ca rɔ tuɔny tuaar. Bat cuarɛ a ruac ɛ tɔ̱ cut thilɛ cut. Ɛ ja̱a̱ŋ bul yɛn puɔ̱t thilɛ wä mi cuɔl kɛ. Ɣän bä rɔ nyɔk kɛ ben kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Walgak ti la caap. Bä rɔ nyɔk kɛ mi ruacɛ kɛ yɛ yɛn caap ti kɔn i̱ cɔal kɛ caap Walgak ɣöö naŋ ɛnɛmɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl. Ɣän mɛ la luɔc yɛ riet kä luɔ̱nyɛ kä yɛmɛ ciɛ ɣöö tɛɛ mi di̱i̱t mi tekɛ yɛ mi cia rɔ mat ja̱a̱ŋ cia ɣöö bo̱o̱r. Cia wä rɛ kä Warap ŋuɔ̱t ɛ bä dhɔr nan cɔal Walgak tɛɛ kuay ti ŋuan i̱ dee lɔ ciɛŋ ɛ kɛn. Nɛy diaal tin kɔn ti ril dhɔr mi cɔal kɛ Walgak kɔŋ i̱ yɛn ɛ ɣöö ɛn Walgak nan puɔ̱nydɛ a payamdan kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ East Akobo, West Akobo. Ɛn West Akobo kuɛ tɛm kä Walgak wäni kä kac kui̱ ci ji̱ kɛ diaal cikɛ dee mec ro̱ŋ kä Walgak. A jɛn ɛn ɛ ku yɛn ɛ la nɛn ɛ täämɛ te kɔn kɛ payam di ro̱o̱r kɛ duŋ kac kui̱ ɛ wek kä bua̱a̱ni. Mi runi ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn dhɔr mi cɔal kɛ Walgak ɛn kula römdan. Mi kula buɔdadan kɛ gaat kɔn tin ciɛ gaat manä kɔn ni bal nyääl. Jɛn puɔ̱nydɛ ci kɔn diaal dee mɛ ben cin ɛ banɛ ro̱ŋ thi̱n. Mi runi ɣöö yɛn ɛ ti kɔn mi ciaarä jɛ bä la wä kɛ yɛn Bar Kadhal i̱ lar yɛn ɛ bia wä kä Bar Kadhal. Ɛ kɛl mi gɔaa kä kɔ bä kɔn ɛ ti kɔn kä nɛy panuani ti gɔw jiäk kä Walgak. Dee nɛy lɔ luaar bä kɛn gua̱a̱r na ro̱ŋ nɛy thi̱n dee nɛy lɔ tiey thi̱n. Mi kulɛ ruac kɛ ŋäc jɛ nɛnɛ nɛ. Ɛ ɣöö yɛn jäl yɛn rɛy muɔ̱th. Yɛn cia bath. Gua̱a̱r na nɛ jäl yɛn thi̱n jäl yɛn rɛy muɔ̱th. Mi thi̱n inɛ mɛ bɛ wä kä kua̱r bä wun tëë kɔn tëë ca ciɛthdiɛn ca patdɛ kɛn i̱ tekɛ ɣöö kɔn i̱ go̱r nɛy ɣöö bakɛ te kɛɛl kɛ ma cuc kɛ ɣöö ba gaat kɛ luäk kɛ kuän. Yɛn ɛn täämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ cia tekɛ nɛn kä cia tekɛ ŋäc ɣöö thilɛ ɣɔw kuän mi ba nöŋ yɛ wur mi cɔal kɛ ma cuc tuɔ̱ŋ kɛnɛ Gat Nyalɛw bi li̱w. Gat Nyalɛw bi li̱w kɛnɛ ma cuc tuɔ̱ŋ thilɛ kuän mi ba nöŋ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Walgak ciɛ caap diaal kɔn kɛn i̱ gɛ i̱ kɛ ji̱ kumɛ Salva Kiir kɛ Riɛk Ga̱a̱y. Kun nɛn in bee ciɛ kun mi ŋuan kɛ kumɛ Jinub Sudan, ciɛ kumɛ Jinub Sudan ɛmɛ lo̱c caap tin kɔn in ca dä ciɛ ca displace. Gua̱th in diaal kɔn tekɛ thi̱n ɛ kumɛ kui̱ cam ɣɔaa. Kä kumɛ kui̱ cam ɣɔaa cɛ wec mi tekɛ mal. Gua̱a̱th mi tekɛ mal mi te ji̱ kɛ tekɛ rɛy malä cɛ ka lo̱kɛ. Jɛ la luɔ̱n ni nɛy tin kɔn tin kulɛ cuuc. Ciɛ kɛ min cia nɛn tämɛ cɛ yuɔr dhɔr mi cɔal kä Akobo. Ɛ ciöt mi cɔal i̱ ɣöö kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kä ji̱ Akobo. Ca kä dä kä da̱k ɛ danɛ ca däk ni kä ca kä ji̱ tekɛ cuŋä kui̱ ram min caŋ kɛ jiäk. Reason la jiök yiëë ɣöö thilɛ kuän mi bi ben kä yɛ kä wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y Ko̱ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuëth Nyalɛw. Yɛn ca kɛ ɣöö kui̱ yɛn mi la̱t kɛ la ka̱ŋ kɛ ni yɛ kɛ tet kɛ ɣöö ba yɛ kulɛ naŋ bi raan ɛ la̱rä kɛ yɛn ɛ kun ŋän nhɔk a tëkdun. Kɛ ɣöö gaat tin kɔn ti te kɛɛl kɛ yɛ. Ciɛ kɛ yɛn wuni diaal in kɔn ɛ cia mänkun kɛ gaatkun cia kɛ naŋ kɛ nɛ wur mi cɔal kɛ Kuëth Nyalɛw. Kɛ gaat ti kɔn kɛ future leaders ti dee dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West kɛ gua̱a̱th mɛ benä. Ba wä lät ɛ kä kɛn. Kɔn ji̱ naath tin kɔn ca da̱a̱m naath ti go̱o̱r yɛn kɛ bi kulɛ li̱w. Ci nɛ yɛ nhɔk kɛn ɣöö jɛn ɛ dee gaat ɛ dee kɛ cuc te dee dun kɛ dun kä ɣöö yɛn. Lät yɛn mi kui̱ yɛn ɛ. Kumɛ wurɛ mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y tɛɛk kɛ mal. Kɛnɛ Salva Kiir Mayardit thil lem cɛ lem ɛ cikɛ dä. Mi luni ɣöö ji̱ kuec cam gɔaa ca ruacdiɛn dee mec lɛn kɛn ba kuän nööŋ kɛ ciötdiɛn kɛ ɣöö kɛn kän kɛ da̱k. Kä kumɛ Salva kä ruaadɛ ɛ jɛn ɛ cia cu nɛn ɛ la ɣar biɛn ɛ tëë kɔn tëë cɛ ŋa̱a̱k kä Walgak tëë ci dee ben. Kɛ ɣöö Walgak ɛ jɛn kuäärɛ min cɔal i̱ Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yɔ̱a̱l Lul. Ar biɛn ɛ tëë kɔn ɛ tekɛ kuän ɛ dan ɛ cia nɛn mɛ bi ji̱ a i̱ ɣöö kulɛ ba ŋa̱a̱ wi̱i̱. Ciɛ kuän mi nööŋ kɛ tëë wurɛ mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y Kok. Nööŋ kɛ jɛ kɛ tëë wurɛ mi cɔal kɛ Wi̱i̱ Yɔ̱a̱l Lul ɛ kua tha̱a̱n lɛ yuɔr piny rɛy dhɔaaran kä Akobo. Kä East. So ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ mëë cɛ ben ɛ kuän ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛ kuɛɛrɛ nɛn cua ben naŋ ɛ wur mi cɔal kɛ Maboth Dhɔl kɛnɛ dee ni kɛ ko̱ kɛn kɛ ji̱ buɔth. Ɛn puɔ̱nydɛ kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir te rɛy malä. Thilɛ kuän mi ba yuɔr jɛ ni ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kuec cam wa ko̱ kɛn tekɛ rɛy malä thilɛ mi cikɛ däk. Salva Kiir kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y thilɛ mi cikɛ däk, but tɛkɛ nɛy ti ca däk kɛn. Nɛy ti kɔn in ca däk ti la caap ti lar kɛ jɛ cuŋ kɛ kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ IO kɛ kɛn nɛy ti kɔn ba moc kɛ mi cam kɛ. Ba kɛ moc kɛ mi cam kɛ kɛ wä kɛn pa̱nykiɛn ji̱ kuec cam wa la cuŋ kɛ kɛɛl kɛ ram mi cuc. Ɣän kualɛ ben kä yɛ yɛn gua̱a̱rä diaal kɔn ti te kä Walgak. Ɣöö yɛn cuarɛ gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ future leaders, ciɛ future dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo West. Cuarɛ jɛ näk kɛ kui̱ cärä kɛnɛ kui̱ kä ɣöö yɛn mi lät yɛn ɛ kui̱ yɛn. Gaat ti kɔn ti näk yɛn kɛn tämɛ kɛ buɔth thilɛ ram mi bikɛ luäk, ca kɛ bi luäk wur mi cɔal kɛ Wi̱i̱ Yɔ̱a̱l Lul. Ɛ wur mi cɔal kɛ Gat Nyaaliaw bi li̱ew kɛnɛ dho̱l mi cɔal kɛ Macuc Tuɔ̱ɔ̱ŋ. Thilɛ kuän mi ba nööŋ kɛ kɛ yɛn ciaarä cɔl kä yɛn nɛy ti cɔal kɛ ji̱ a ji̱. Thilɛ a ji̱ mi lua̱kɛ. A jiɛn ɛ cia cu nɛn kuän ɛ dan ɛ ci ben kɛ kɔn ni̱n tëë kɔn tëë ci wä jɔw tëë kɛ kuän mi ci jiɛn ɛ dan mi jiɛc kä Boor. Kɛ tëë dɛm puɔ̱nydɛ humanitarian ci nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl ji̱, nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ ɛn ti la lua̱k kɛ naath ɛ kɛn. Mëë cɛ cop kä wa̱a̱t cua ben käp ɛmɛ bo̱r ɛ jɛn ɛ kualɛ cam ɛ kɛn. Kuän ɛ dan ɛ kuɛlɛ mɛ kualɛ ka̱m yɛ bä mɛ kualɛ go̱r yɛ bia luny jɔw ci kuän wun cɛ cop mɛ kum ma cuc rɛ rɔ lɛ wi̱i̱dɛ cɔɔl ɛ kɛn kɛn Riɛk Ga̱a̱y ca bɛ ɣöö bä kɛn ca naŋ ɛ kɛn. Guɔ̱ɔ̱m mi cɔal kɛ guɔ̱ɔ̱m mi te kumɛ Salva Kiir Mayardit thi̱n ca bɛ luäk kɛ kuän. Ɛ ɣän i̱ yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ caap ti te dhɔn mi cɔal kɛ Akobo West. Cuarɛ gaat cuarɛ kɛ näk. Luɔc yɛ rɛy kä ɣöö kɛ yɛn caap ti cɔal kɛ caap ba i̱ ɣöö ba yɛ kulɛ luäŋ kɛ luäk ɛ commissioner du. Ba yɛ kulɛ luäŋ kɛ luäk ni kä Yiëë Diit kɛnɛ Walgak kɛ Ka̱y Kui̱ny kɛ Bua̱a̱ni gua̱thni diaal ɛ kɔn li̱w ji̱kɛ. Cuarɛ gaat jakä bikɛ li̱w kɛ mi thiɛ luɔt mi lät yɛn ɛ jɛn thilɛ luɔt thilɛ mi bi yɛ luäk thi̱n. Ɛn tämɛ la yɛn a guiy ɛ politic. Ma wee politic ɛ jɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y kuɛy lɛ puɔ̱r mi̱th ni nɛy lät ɛ jɛn ɛ kɛ pay ŋuan. Ma te ruac thokdan ɛn tämɛ cɛ ɣɔw tekɛ nhial ɛ kɛn arbiɛni ti kɔn ɛ do̱n ɛ kɛn duɔ̱mni. Lɔcdun ŋot ɛ kɛ ma ɣöö jɛ puc ɛ ɣöö yɛn ba yɛ nöŋ kuän Riɛk Ga̱a̱y. Ŋot lɔcdun kɛ ma ɣöö jɛ ɛn tämɛ guiy yɛn ɛ puc ɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y kä bɛ yɛ nöŋ kuän. Kuän bɛ kulɛ ben kɛ ni. Bɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn kän duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛ dee ben kɛ kuän jɛ ɣɔn cia cuɔ̱ŋ ɛ ɛn tämɛ ɣöö ci nhial cɛ dɛm. Nhial cɛ dɛm. Mi luni ɣöö thilɛ kuän mi a tup mi bi ben. Lakin mi wä yɛn ɣä kui̱ läni bia li̱w kä ba gaat ba kä yɔc te dee dun. Ɛ ɣän i̱ yɛn. Mi guut yɛn i̱ duŋ kuan mëëdan kɛnɛ wä ba yɛ nɔŋ tɛn i̱ thilɛ tɛn mi ba kam yɛ. Kuän tɔ̱ nan ca yuɔr piny kä Akobo East mäni yɛn bä te yɛn kɛ budget ɛ dan. But mëë ciɛ ben run cuɔ̱ŋ nhial kɛ yɛn i̱ ti cɔal kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi lua̱ŋ kɛ yɛ luäk ɛ commissioner dun. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi lua̱ŋ kɛ yɛ kɛ luäk yɛn caap kɔn in te kä Akobo West. Ca yɛ luäŋ kɛ luäk ni kä Ka̱y Kui̱ny, a wee ni kä Bua̱a̱ni, a wä kä Yiëë Diit, a wä dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Amäni lony ca yɛ bi luäŋ kɛ ma ba yɛ luäk ciɛ maari. Yɛn bɔw diaal kɔn mi go̱o̱r yɛn i̱ te gan kuɛ rɔ withdraw kä mi lät yɛn. Kuɛ luny jɔw kɛ kui̱ kä ɣöö ba gaatkun ba kɛ luäk. Ba gaat ti kɔn tekɛ yɛ ba kɛ luäk. Ram mi la dey mi go̱o̱r jɛ ɣöö bɛ la dey. Ɛ rɔɔdɛ woyɛ kä Walgak, ɛ rɔɔdɛ mädɛ Maboth Dhɔl kä Wa̱a̱t. Wec rɔɔdɛ kä Walgak ɛ caap ti kɔn i̱ cɔal kɛ caap Walgak kɛ gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ future leaders, ciɛ future dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West. A doth a kä doth ala ɣöö kɛnɛ gaat doth kɛ duɔthdiɛn kä Yiëë Diit kä Bua̱a̱ni kä Ka̱y Kui̱ny a wänä kä Di̱i̱t Rɔ. Amäni ta̱ŋ nyaani. A kä doth kɛ duɔthdiɛn mi ji̱ ram mi ci lɔcdu dɔ̱ŋ bi wur mi cɔal kɛ wur jiäŋ a bi ɛ tɛr ko̱r thil ram mi jiö ji̱ ber kui̱. Bi do̱r ala wä jiäk kɛɛl kɛ gaat ti kɔn i̱ ca rɔ mëë ɣöö kɛnɛ bikɛ li̱w kɛɛl kɛ Salva. But cuarɛ gaat ti kɔn cuarɛ kɛ lɛl kɔn te mi cieŋ ci ko̱r wee bɛ kɛ ciɛ dee wä ko̱r kɛ gaat. Dee kɛ duɔth kɔn gaat ti kɔn. Kän te mɛ riɛk jiäk kɛn. Riɛk jiäk kɛn. Ji̱n puɔ̱nydu kä ruaadä mi wi̱i̱ wä li̱w. Ci bi li̱w ala wä ji̱n bi li̱w kɛɛl kɛ do̱r bi li̱w kɛ puɔ̱nydu kä ruaadä. Ji̱ ram a kɛɛl ɛmɔ. But gaat ti kɔn ɛ jɛn do̱r kä jɛn future dan. Ɛ ɣän yɛn ɛ ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ West Akobo liɛŋä kä gueyɛ. Wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔmɛ dan pɛɛlɛ ni yɛ. Mëë jiök yɛ ɣöö yɛn ni pua̱nykun ba yɛ moc kɛ ŋa̱t kä kuän ni ba tɛn ni kun ba kä luɔc jɔw. Thilɛ ram mi ci yɛ näk. Kä laarɛ jɛ ŋuɔ̱t kɛ mi bia li̱w ciɛ maari. Mi dee yɛn ɣöö wä jɛ ni ba gaatkun ba wäkɛn moc kɛ kun. Thilɛ ram mi dee jɛ cɛ dee mec nɔ ɛn ɣöö jɛ ni bɛ yɛ moc kɛ mi cam yɛn kɛ go̱ lia̱a̱dun ɛ jɛ ni kuɔl ɛ cam kä Jubɛ. Ɛŋu bia rɔ bɛ jakä duaar. Ti bia lia̱a̱ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c bia ben liɛr kä cɛ yɛn ni already. Mi cɛ yɛ cɔr kɛ buɔth ɛn buɔth ɛn tämɛ bɛ continue kä bɛ yɛ kunä ba yɛ yɔ̱c. So ɣän ba raar kɔ jiɔ yɛ ɣöö thilɛ luɔk bi ben kɛ tëët gat rɔ nya lɛ bi liɛw ɛnan bi ben lia̱a̱ kä yɛ. Thilɛ ɣɔw kuän mi ba nööŋ a wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c kɛnɛ Salva Kiir Mayardit kɛn pa̱ny kiɛ li̱w ni kɛn kɛ buɔth jɛn wec mi ciɛ nɛn jɛ li̱w ya̱a̱ kɛ dhɔny dhɔny. Kɛ ya̱a̱ ti kɔn cikɛ ya̱a̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ya̱a̱ duaar. Kɛ ya̱a̱ ja̱a̱ni kɛ kɛn gaat ja̱a̱ni ti kɔn ca rɔ loc ya̱a̱ ba det kulɛ go̱rɛ kɛn kɛn jiööw ba kulɛ wä cam kɛ ciöt ya̱a̱ni kɛ kɛn cikɛ li̱w kɛ buɔth. Pa̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ te rɔy thokdan a li̱w kɛ kɛ buɔth. A jɛn i̱ cia nɛn cikɛ put thɔr mi cɔal kɛ Pok Tap gua̱n ɛn luakä nɛy dee kɔn dee ci jiɛn kä wuror thi̱n. Ca rɔ wä buɔth thi̱n te mi na̱k kɛ na kɛn gua̱c yuk ɛn ɛ kɛn ɛŋu mɔ wɛ kum mi thuɔ̱k ɔ. Dee ca pɛ dee la wee mi put ni kɛn ciɛn i̱ kiɛn kɛ duŋ buɔth ɛ kum ɛ buɔth thilɛ mi bɛ lo̱c yɛ. But mi wiaa wä lar ni a wal ɛ wee puɔ̱nydɛ Akobo ɛ Walgak dhɔr mi cɔal kɛ Walgak Payam. Mi kula West Akobo. Cakɔ nyuur la ɣöö kɔn kɛ kɔn caap. Ti la caap wa i̱ ɣöö kumɛ kuɛ caap wa bɛ yɛ nɛn. Kɔndun jaa ni thok, jaa ni thok lɛykun. Kɔndun jaa thok lɛykun cɛ tuɔk. But thilɛ duɔ̱m mi pɛn jɛ kɛ yɛ kɛ yɛn cia rɔ̱dun moc kɛ riɛk. Ram mi ci rɔɔdɛ ciöl Salva Kiir Mayardit ci rɔɔdɛ buk kɛ riɛk. So yɛn mi go̱o̱r yɛn kuän go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wäl riet ɛ rɔɔdun. Riet ɛ rɔɔdun ɛ wur mi ca moc kɛ mac ɛ mac cuc a wee. Ci mac cuc kɛnɛ dee ni kɛ bi kulɛ ben gua̱a̱th ɛnan. Ba kac kac ti kɔn kula bä kä yɛ ba kula ba bä päth. Ciɛ mari. Ɛŋu mi yɔ̱ŋ yɛ kä ɛŋu mi näk yɛ, ɛŋu näk yɛ jiäk nɔmɔ. Ma derɛ kän cia pɛl cia ŋic kɛ wal tëë ca wi̱cun cu nyuɔn kɛ kɛn nɔmɔ. Cɛ cu thil Kuoth dɔ̱diɛn mi dee yɛn ɛ car in ɣöö jɛn wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱k ɛ dan ɛ lar jɛ ɣöö cuath ɛ dhɔr mi cɔal kä Akobo West. A da̱a̱k kä mäni ni ma thuri tëë kɔn ɛ ya tɛt piny ɛ kawai. Cu thil ram kɛl mi dee jɛ car rɛydun. Mi dee yɛn ɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö jɛn in puɔ̱nydɛ nɛmɛ ɛ gel. Kä gat Nyalɛw bi li̱ew. Ma cɛ wä luny jɔw cɛ ŋa̱t dan a wa bɛɛk kɛ ŋa̱t kä kɛl. Ca lɔ̱c ni niɛŋ kun rɛy ŋa̱t kä kɛl ciɛ mari. Tuak kɛl kä ruaadɛ jɛn i̱ ca cɔn kɛ kuɔn bo̱o̱r kä Jɔŋlei. Mi cɛ ben tämɛ kun cɛ pɛn ti dee ma bo̱o̱r jɛn ɛn yɛn ma bo̱o̱r mɛ ruac jɛ yuac jɛ cɛ ŋa̱t dan i̱ ci nɛy kuäär a lor. Ɛn kuɔn ɛ dan cɛ bi cop. Thilɛ kuän bi cop gua̱a̱th ɛnan te yɛn thi̱n. Ba cam ni ɛn thɔŋ mi ni kɛn ɛ ma cuc ŋot i̱ thil bi bɛ liɛm ni kɛn kä yɛ. Ba bä mac ni ni ɛ yɛ kɛn. Ɣän ruacä kɛ yɛ yɛn ca bi kɔn i̱ cal kɛ ca ba Akobo. Yɛn ji̱ West Akobo. Liɛŋä kɛ lɛ bɛ waŋdun mi go̱o̱r yɛn ɣöö bia tëk. Nyɔkɛ bɛɛrun kɛ käm raar kɛ ɣöö yɛn diaal kɛ yɛn ji̱ ay ɣöö. Ɛ kuän ɛmɛ ci yɛ dee naŋ. Kuän ɛ ca kac kac ɛn bo̱r ɛ ca kac yɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱k. But kuɛ kac ŋa̱cni ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ kuɛ ker. Nyaarɔ kɛ la̱r kɛ kɔn ji̱ kumɛ SPLA-IO ba yɛ luäk kɛ kuän. Kä ba tɛn ni kun ba kɛ nööŋ dhɔr mi cɔal kɛ Walgak cɛ bi tua̱t ba ŋa thilɛ tɛn. Mi wä yɛn ɛ wä la̱r ɛ wä kɔn ji̱ IO kɛ wä kumɛ ku cam ɣɔa luäk ɛ IO kɛ IO jɛn i̱ ca dä. IO jɛn i̱ ca dä. Kumɛ a ji̱ thilɛ da̱k mi ciɛ jiɛ. Ɛ jɛn kun a lɛ dä thilɛ ciöt a ji̱ mi dee mi luäk ɛ kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ ku cam ɣɔa. So ruac mɔ jɛn ɛn go̱rɛ bä la̱r yɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ West Akobo wä cuarɛ gaat cuarɛ kɛ näk kɛ mi thiathia. Mi lät yɛn ɛ mi thiathia. Mi lät yɛn ɛ mi thiathia. Ala kumɛ jäŋɛ cɛ pëël. Ɛ kumɛ mi thiɛ luɔt thilɛ bɛ lel yɛ. But bɛ thun i̱ yɛ kärɔɔdun yɛn i̱ ti kɔn i̱ kualɛ cɔl i̱ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ yɛ thuk kärɔɔdun. Ciɛ kɛ mi lät dɛn täämɛ. Ɛ mi dɔ̱ŋ diɛn dee nyɔk kɛ mi laarä ɛ duŋ wurɛ mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl. Mabor Dhɔl ca ɣɔn ɛ kɛn pan ɛ jɛ wä kɛn. Dee kɛ cop dhɔr mi cɔal kɛ, dee kɛ wä kä Nyirol County. Gua̱a̱th ɛnan te nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ IO tekɛ thi̱n. Ci duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔɔdɛ wä ka̱p cuɔ̱ŋ kä min käp rɔɔdɛ cuɔ̱ŋ kä ma bo̱o̱th dhɔl yɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ te piny. Ci yɛn ji̱ IO. Cikɛ wä däk piny mëë ca mäckiɛn ca kɛ nööŋ tɛkɛ gaat lɔɔkä. Ti ca mi gɔaa mi ciekɛ mɛ a kɔn lät kä wä nyɔ̱ɔ̱c ca la̱t ɛ kɛn. Piny mi bäär kä gaat ɛ kɔn i̱ cal kɛ gaat lɔɔkä. Tëë ci ka̱p kɛl kɛ mäc kä ma bo̱o̱r ca rɔ wä cun. Mëë cikɛ jiɛɛn ca nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ca kɛ wä jiɛɛk kɛn cikɛ jiɛɛn ci ram ɛ loc luaadɛ kɛ macdɛ kɛ dɛɛkɛ. Kä kɛn gaat lɔɔkä tëë kɔn cikɛ lo̱k ɛ wä kɛ ko̱r kɛ IO. Ɛn nɔmɔ cɛ ma bo̱r cɛ derɛ nyɔk kɛ pi̱m thi̱n ɛ cany. Kɛ ɣöö kɛn malicia ni diaal tëë kɔn kula White Army mëë cɛ rol kɛɛliw. Ca dee kɛ käp ciɛ kɛ käp wäl nyääk ɛ wal mäc kä ci riwdiɛn diaal ŋuan ɛ kɛn cikɛ loc lueeknikiɛn. Cɛ rɔɔdɛ guic ci guwädɛ cɛ kuɛɛ. Guwädɛ cɛ kuɛɛ. Ciɛ dee mëë luäŋ kɛ wä bee cua̱th kä min te kä ŋa̱t kä. Ban nɔmɔ kulɛ lar yɛn ni dee kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ IO. Gua̱th diaal kɔn i̱ te puɔth tɛth thi̱n kɛɛliw cuarɛ jɛ däk. Kɛ ɣöö ta̱a̱dun gua̱thni diaal kɔn i̱ täämɛ. A jɛn ɛn ɛ kukɛ lɛ jakä wä jɛn la ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö ɛn i̱ tuŋ mi wä cuɔ̱th kɛ jɛ ba kathara ba jɛ. Kä gua̱a̱r ɛn ɛ te kua̱r diaal tekɛ thi̱n ca ŋa̱c ɛ kɛn go̱rkɛ ni wä dee kua̱r dee kɛ lo̱r riɛk ga̱a̱c cɛ kɛ jiök. Cɛ kɛ jiök mi go̱o̱r kɔn ɣöö bi ko̱r ɛ rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ na̱ŋ ram kɛl kä general ti kɔn. A nɛy ti kɔn i̱ go̱rkɛ kɛn go̱rkɛ dho̱l mi cɔal kɛ Bol Cuɔl Yakuac, go̱rkɛ wur mi cɔal kɛ Maciwen Kalaŋ, go̱rkɛ wur mi cɔal kɛ Marial Galuak. Mi luni ɣöö jɛn nɛy da̱a̱r ram kɛl mi ca ji̱ kä kɛ. Derɛ riɛk ga̱a̱c wä jakä wä derɛ la vice president kä South Sudan. Dee wä ka̱m kuäärɛ Salva Kiir Mayardit jɛn ɛ go̱rɛ. A jɛn ɛ nɛn yɛn ma bo̱r dhɔl lar ɛ jɛ bɛ cop kä köpɛ. Ɛn köp mi lar ɛ jɛ bɛ cop thi̱n. A jɛn thok kɛn ɛ wumɛ nan ɛ la dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Ala dhɔr mi cɔal kɛ Walgak payam. Kɛ Walgak kɛnɛ Waat, nɛn kɛ raan nyuurɛ kä Waat. Nɛn kɛ raan nyuurɛ kä Waat kä Walgak. Ciɛ Akobo min cɔal kɛ Akobo East, West ɛ dan, East ɛ dan ɛ ca kɛ kɔn joc thi̱n. No. So ruac ɛmɔ jɛn ɛn go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛ ɣöö ma bo̱r la wee ɣɔ̱n jɛ. Kä mi la wee nyan ɣöö gaa lɔɔkä diaal ɛ kɔn te jɔɔdɛ tin derɛ kulɛ kam ni ko̱r ri̱wdiɛn diaal ŋuan kɛn la kual kɛ rɔ. An ci lɔcdä tɛth kɛ kɛn gaa lɔɔkä tɔ̱tɔ̱ gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɛ cä bi lɛ lan ni jɛ. So ruac ɛmɔ jɛn an dee go̱r dee nyɔk kɛ lär kɔn riet dee mi dɔ̱ŋ diɛn bɛ wä kä wur mi cɔal kɛ, bɛ wä kä commissioner ala duŋ dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo mɔ lani. Ambɔl Gaay ni Jɔ̱ɔ̱n Yɔl la kuäär ca. Jɔ̱ɔ̱n Yɔl advice ni nɛmɛ bɛ wä kä ji̱. Ji̱n bi nhɔk jɛ. Mi ci tin diaal kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr ni diaal kɔn cikɛ settle. Ɛ ciɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wä kɛn caap ti kɔn cikɛ luny ciɛn ɛ kɛ mal kä ca bɛl kiɛn ca kɛ piɛth ɛ kɛn. Kä ci nɛy bäni ku ti kɔn te gekä ciɛ kɛ nɛy tin kɔn ca ti ca tuɔm kɛ kɔn ciɛ ŋa̱c bä wä jɛn cikɛ pee wi̱nɛ kä mobilization kumɛ Salva Kiir Mayardit ji̱n wany rɔɔdu. Wany rɔɔdu biɛ go̱r wä ji̱n deri ben kä ber raar. Di rɔɔdu go̱r naath di ber raar, ber raar. Ber raar kuäär bɛ guil caap ku caap mi wacä bɛ nɛn ɛ kɛn kɛn diaal bikɛ ben kä ji̱. Bɛ col i̱ caap ti kɔn i̱ cɔal kɛ caap dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo West. Bɛ col i̱ kɛ kuän. Cu caap cukɛ päl ma cuc mi thilɛ cieŋɛ ni nyamal kui̱ jɛ. Mi kua nyuurɛ bɛ tik dɔ kun nyɛt ala wä jɛn ni wut lɔɔkä mëë walɛ la wut dɔk lɔw tëë walɛ i̱ ma lɔw dee thia̱k ti. Ciɛ wur mi dee caap bi kɔn i̱ cal kɛ caap ku derɛ kɛ jakä bikɛ bɛ kɛ luäk. Cu caap ku cukɛ päl ya Jɔ̱ɔ̱n. Go̱rɛ wä ji̱n bi jiɛɛn wi̱i̱ kiɛɛr mi ci wi̱i̱ kiɛɛr cɛ settle ci nɛy tëë kɔn te kui̱ yiëër cikɛ thuc cäŋ kɛn diaal. Wany rɔɔdu. Bɛ guil caap kä bɛ ri̱t wi̱diɛn kɛ ɣöö caap cärkɛ gaat. Ca mi nɛn te kui̱ mi ca jɛ ŋäc ji̱n ɛ jɛn ji̱ ram mi nɛn ruac kɛ nɛy ti kɔn kula ji̱ tekä. Kɛ ɣöö jɛn ji̱ ram mi nɛn ruac kɛ nɛy ti kɔn kula ji̱ tekä. Jɛn mi wi̱i̱ wä cop rɛydiɛn ba ji̱ nɛn ɛ kɛn ɛ cäŋ cum ni ji̱n kä kac kui̱. Biɛ nɛn kɛn diaal ba rɔ di̱t kɛ kɛn man ni kɛn kɛ cäc nɛn tekɛ thi̱n. Ɣän cä ji̱ kulɛ bɛl kɛ ɣöö kuän ciɛ cɔl. Mëë ben kuän ɣöö bɛ ben cäŋ ɛ danɛ bɛ cop kä West Akobo ciɛ duundu. Ɛ ben ɛ danɛ ci ben kɛ kä ci jiɛɛn ɛ kɛ kɛ ruac ɛ ca kiɛ wi̱cdiɛn ɛ Riɛk Ga̱a̱y ka̱a̱cni Riɛk Ga̱a̱y ɛ kɛn i̱ thuɔ̱ɔ̱. Lakin tämɛ guic nɛn ɛ guic ɛ jɛ Jɔ̱ɔ̱n ci kɛn ɛ ku pay liɛŋ ɛ tämɛ kä ca ŋa̱c ɛ kɛn. Ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ la nɛy ti ci cuuc. Ji̱n wany rɔɔdu ber kä payam kɛɛl kä payam ti kɔn ɛ te raar bɛ duɔl kä naath thi̱n kä bi kuän biɛ ben cɔl. Bɛ col i̱ ca bɛ col i̱ kɛ kuän bi kuän bɛ ben kä kɛ. Ba kä ben ka̱m raar i̱ li̱en an tekɛ thi̱n ɛ ca ku kä ci li̱w. So namɔ jɛn an dee ka̱m ji̱ a ji̱n Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yɔal Lul. Ko Akobo thilɛ commissioner da̱rä. Jɛn commissioner kɛl ɔ. Ni ji̱n. Akobo County ɛ duŋ IO. Dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County ɛ duŋ IO. Yɛn kua̱r da̱ŋ rɛw yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Gatkuɔth. La dee bum kɛ ku caap tin kɔn cɔal kɛ caap dho̱r ikun da̱ŋ rɛw ti. Ɛn tämɛ West Akobo kɛnɛ Nyirol County cu ji̱kiɛn a kɛn gaat ti kɔn ciɛn ɛn tämɛ go̱rkɛ ni wä bikɛ luɔc jɔk yiëë. Kɛ jɔk yiëër kui̱ mi ci kuäär ala commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirol cɛ lat cɛ lat thi̱n wal mey ca nɛy diaal ca kɛ ciöl kuän, but nɛy diaal ŋuan nɛy ti kɔn te raar. Lo̱c yɛ wi̱c jur raar kä bia kuän bia bɛ ciöl caap yɛn commissioner da̱r rɔ la nyin a i̱ ɣöö. Kuɛ continue kɔ jɛn bia lät kɛɛl kɛ caap. So ruac mɛ jɛn an dee la̱r ji̱ wur mi cɔal kɛ Macoc Tuɔ̱ɔ̱m mi wä jɛ waŋ a i̱ ɣöö ci ben nyin gua̱n gaan. Kɛ kuäär mi cɔal kɛ kuäär caap ɛ jɛn kuäär, jɛn gua̱n gaan. Mi wä jɛ waŋ a ji̱n Jɔ̱ɔ̱n bɛ rɔ mat kä wa̱a̱t, rɔ mat kä wa̱a̱t. Kä mäni ɛ caap diaal ɛ kɔn bikɛ rɔ̱diɛn ri̱t. So nɛmɛ advice nɛmɛ wëë kä kuäär kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ diaal. Ɣöö mi ci jɛ mɛ liak jɛ kɛ rɔ̱dun kɛɛl. Cuarɛ caap tin kɔn te kä West Akobo cuarɛ kɛ päl ya. Bia kɛ pɛth kä jɛn bia kɛ bi ciöl kuän kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛɛkun. Thilɛ diɛn ram mi la raan a ji̱ lakin ka yɛ wal mec kɛ ɣöö kɛn ŋäc yɛn ɛ gɔaa wä raan mi cu jɛ la tɛɛkɛ ti ŋuan ti la jekɛ. Tɔ ŋuan ɛ tɔ̱ te cɛ ji̱ tɔ̱ mi tɛɛkɛ ram mi ci ben kɛ kui̱ kä wä laarɛ jɛ bɛ mi̱eth bɛ jiɛ la gua̱n gatdä la kɔɔrä kɛ ɣöö bi gatdä mi̱th. Nɛy diaal tëë kɔn kɛ nɔŋ i̱ tëë lat kɛ wä mi cɛr kɛ Riɛk Ga̱a̱c kɛ thuɔ̱k ka̱n Riɛk Ga̱a̱c kɔn ŋi̱i̱c tämɛ Riɛk Ga̱a̱c ca ku pay ŋa̱c. Riɛk ŋäc kɔn diaal ɛ wä thil ram nhɔk jɛ rɛy lɔkä mi naan. Riɛk Ga̱a̱c ko̱ thil ram mi nhɔk jɛ. Lakin mëë cɛ ben ala wä jɛn ca nɔŋ ala gabana dhɔr mi cɛr kɛ Jɔŋlei thilɛ kɔn choice. Cuɛ bɛ rɛy kä jɛn bɛ bɛ nän kɔn. Nɛy diaal tin kɔn ɛ ŋa̱c kɛ Riɛk Ga̱a̱c ɛ kɛn ti ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ti tekädɛ ni mi kuɛ tey ni ciɛŋdɛ thil ram mi nhɔk Riɛk Ga̱a̱c. Rɛy lɔkä mi nan kɛɛliw thil ram mi nhɔk Riɛk Ga̱a̱c. Palɛ wä la jiök kɔn ama bo̱r banɛ wä i̱ banɛ jiɛn i̱ banɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. I̱ banɛ wä kä Lɛr. Lɛr County nan thilɛ ram mi dee jiɛn rɛy lɔkä mi nan i̱ bɛ ɣöö thi̱n ala wä jɛn i̱ bɛ wa capdɛ. Ba dee dhɔran ko̱ dhɔ Nuääri. Kä wur mi cɔal kɛ Riek Machar wä ca dap kä Lɛr County ci jɛn guɔ̱ɔ̱r kɛn jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kɔ jɛ nhɔk ɛ ca bial kä gaŋ ɛ tëkdiɛn. Riek Ga̱a̱c cɛ lɛ ca wecdiɛn ciɛ gaat gua̱n ti cɛ gaŋ. Näŋɛ ni gaat gua̱n ni ciaŋ. Näŋɛ ni caapkɛ. Jɛn ɛ kuɛl wä nöŋ ni gaat ja̱a̱ni. Cua gua̱n thuuni kɛ bä nääkɛn. Cua ma thuuri dhɔaarɛ bä dääkɛn. Cua duel wal kɛ cua kɛ bä dääkɛn. Ci Riek Machar a dee la̱t. Kɛ Riek Machar ŋäc jɛ gɔaa wä jɛn. Ɛ cap mi ca dap dhɔr mi cɔal kɛ Lɛr County. Ɛ Lɛr County mɔ duŋ thil wä ca dap thi̱n cɛ dee wä kä Jinub. Thilɛ ram mi nhɔk nɛɛkɛ mi dee naath tin kɔn ɛ na̱k kɛ naath dee kɛ nööŋ bia wiaa na̱k naath. Cɛ dee wä tekɛ gɛm kɛ gat dhɔaar dɔ̱diɛn mi lar jɛn i̱ ti rɔ kɛ nɛɛkä nɛy tɔ̱tɔ̱ ti cɔal kɛ Lɔw tɔ̱ lar Riek Machar ɛ kɛ nɛɛkɛ. Ko pärä kɛ kɛɛl kɛ ji̱ Lɛrä ŋäc jɛ kɛ nɛɛkä ŋäc jɛ jɛn do̱rɛ ŋäc jɛ do̱r Nuääri ɛ duundɛ. Kɛ ɣöö cɛ ciaŋ thɔl ro̱l Nuääri cɛ kɔn bä bɛ moc kɛ hatred kam ni kɔn kɔn Nuääri bia kɛ bia kɔɔrä kɛ ɣöö ŋä lɔaar. Thilɛ luaak mi näk naath mi dee guɔ̱ɔ̱r. Ba guɔ̱ɔ̱r luaak mi lar jɛ ɣöö naath te Nuääri. Mi ŋäc jɛ ɣöö ŋän ɛ raam mɛ mi wee li̱w kä dhɔr mi cɔal kɛ, mi wee wä li̱w dhɔr mi cɔal kɛ Unity State. Ɛ raandä i̱ ruun bi buɔ̱t kä bikɛ wä piny. Buɔ̱t kä bikɛ wä piny mi wä nɛ wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɔn ɛ gat Jinub Sudan mi dɔ̱diɛn a bi buɔ̱t kä bi wä piny. Kɔ am cuɔ̱ thilɛ Nuäär mi dee päl ɛ cäŋ ɛ Nuäär, cäŋ ɛ Nuäär ji̱ käny. Mi cuŋ ɛ ca dee päl kä ben ti wä kɛ wur ji̱ käny. Lat jɔɔr. So Riek Ga̱a̱c puɔ̱nydɛ cɛ thal i̱ ciɛ mani cɛ la̱t ni kä rɛy thac i̱ cɛ kɛ kɛl kä Riek Machar. Laarɛ jɛ kɛn i̱ ci ri kɛ naath cakɛ dee kɛl kɛ tëkdiɛn. Aŋa̱a̱diɛn mi dee nhɔk. Mi cɛ pay tuɔ̱ɔ̱ŋ te mɛ Riek Ga̱a̱c tëëkɛ jɛ ni wal ni mëë tëëkɛ cu mal ɛ Sudan cɛ duɔth rɛy ni wal kɛɛl kɛ ŋa̱t kä kɛ duun mi̱eth cɛ cuuth ni kuän. Ɛn te mɛ mëë cɛ dee ni bɛ rɛy kä Jinub Sudan cɛ bɛ cuuth ni kuän thilɛ mɛ ci Riek Ga̱a̱c ɛ la̱t. Mëë cɛ wee lɛ dee duɔ̱ɔ̱rɛ jɛn ɛ cɛ ɣɔp cuɛ duel wal cuɛ wä cuŋ rɛy ja̱a̱n ɛ buɔɔr. Kɛ ɣöö kɔ gaat buɔɔr wur mi cɔal kɛ Makuac Lueth kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ kɛ wee jɛn ɛ ba ŋa̱c ɛ kɛn i̱ gat Jɔŋlei. Ɛn Jɔŋlei cɛ da̱r Jɔŋlei baŋ thilɛ dhɔr nan cɔal kɛ dhɔriɛn. Thilɛ mi cɛ la̱t kä kɔn. Kä thilɛ gat mi gaŋɛ. Kɛ kɛn gaat ɛ tɔ̱ rɔ̱ɔ̱n te mi li̱w ni kɛn tɔ̱ kä dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. But kɛ mi yɛn ɛ kɛn ciaŋ kä Jinub Sudan kɛ duundɛ. Ɛn ram mi ciɛ dee ko̱r rɛk ɛ cieŋ ci wä nhiamdɛ la lunyɛ ji̱ gaat yuri kɔ ji̱n ba ji̱ wä käp. Ci Riek Machar dee la̱t cieŋ ca kuɛth ɛ gat Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ dee wä gɔany. Mi luni wä ca ji̱ leny ji̱ Riek Ga̱a̱c ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar. A jɛ ri dhɔni ci dee mi jiɛn kɛ gaat lɔkä bi wä kä Lɛr ko̱ Lɛr ɛ dhɔriɛn ko̱ jiɛn ca Lɛr ri kɔn ca dap thi̱n ca kɛ dap kä Lɛr ko̱ bikɛ cieŋ thi̱n a jiɛn mun cieŋ thi̱n. Lakin mun ɛmɛ mun lɔkä ba Riek Machar support thi̱n kɛ wä jiɛn lar jɛ ca kɛ bi nä gaŋ a lia̱a̱diɛn. A jiɛn kulɛ tekɛ jɛ kä thi̱n jiɛn ruac na. Tekɛ thi̱n jiɛn ko̱ go̱r jɛ ɛn kɔn a kä Nuɔ̱ɔ̱rä bi ji̱ kɛ diaal bikɛ tieŋ. Ɛn kɔn a kä Jinub Sudan bi ji̱ kɛ diaal bikɛ cieŋ free. Lakin ram mi kun pay ni jɛn, fight kɛ interest dɛ. Ɛ go̱o̱rɛ ni kuändɛ. Kuän dhɔaar ram kɛl la ɣa̱l mi ca thal kuän. Cɛ kɔn diaal dee luäŋ ni gaat kɔn ni ɛn pua̱ny gaat ni tiɛn ti lueth. Ti ti thiin man ni kɔn. Ca kɛ dee luäŋ ɛ dhar dhɔaar kɛl kä Nuääri. So wut kuan, wut dhar kɛl cɛ ni diaal cɛ kɛ dee luäŋ ɛ bɛ kɛ ruɔn. But wut mi tekɛ dhar dan diɔk dee ni diaal dee kɛ luäŋ ɛ mi dee kɛ ruɔn. Gɛmɛ ni lat kɛ wur mi cɔal kɛ Mabor kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱c cɛ bi wak rɛy lɔɔkä kɛ ɣöö kɛn kɔn ci kɔn tɛɛr i̱ ɣöö Riɛk Macar i̱ gat dɔ̱k ku kɔn gaat lɔɔkä lɛ päl kɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ba kɛ wä support kɛ ɣöö jɛn i̱ kɛ gaat i̱ lo̱kɛ kɛ kɛ ɣöö kɛ i̱ kɛ lɔw. Lo̱kɛ kɛ kɛ ɣöö na̱k kɛ naath kɛn. Kän kɛ ben kä kɔn a ba kɔn bɛ nyuɔ̱th mi ciek kɛ mi ca nyuɔ̱th kɔn Riɛk Macar. Kän kɛ ben kä kɔn a bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn a ba lar bikɛ li̱w kɛɛl kɛ kɔn. Kɛ ŋa̱rä ti kɔn ɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä, ɛ wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl, kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c kä. Raandan ɛ tämɛ kɔn lɔw mi dee nɛy diaal ɛ dee kɛ nyuur nhiam dee cuäny. Dee na bɛ nyuur nhiam Gatwec Duel ɛ tɛ. Kɛ Gatwec Duel, cɛ tekɛ dääk kɛ gaari, jɛ mɔn ɛ tämɛ cuc ɛ gaat ka duari. Kä mi cuc ɛ jɛ ɛ duun nuɔ̱ɔ̱ri. Cikɛ ca̱a̱t kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Macar kä thok duëë lɔkä. A ji̱n tekɛ jɛ dɔɔrä ma tɛɛ dɔɔrä thilɛ kumɛ dee mi go̱o̱r a gölä cäŋ bɛ kɛn kumɛ Riɛk Macar ni walɛ. Kä cɛ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kɛ woc kuanyä dee Gatwec Duel rɔɔdɛ mat thi̱n cɛ dee tekɛ gem. Jɛn a kulɛ tekɛ riet dee lar cuɔ̱nyɛ. Cuɛ na jiö luaam i̱ jɛn i̱ cuŋ jɔɔdä kɛ duŋ kä ɣöö ɣɛy i̱ te nɛy kɛ tɛr kɔn Riɛk Macar cɛ wä cä gem ni ɣän a Gatgua̱a̱r jiɔn a Gatgua̱a̱r nanana ku Gatgua̱a̱r lɛ lo̱k. La lar jɛn nɔmɔ Gatduel. La Gatduel naath ɛ jiök ɣöö cä jiön ɛ Gatgua̱a̱r ɛ ɣöö jɛn i̱ dee nääŋ ɣän. Cɛ wee Gatgua̱a̱r ca dee nääŋ ɣän jiön ɛ jɛn nanana i̱ ti nakä nɛ kɔn. Ciɛ jɛn. Mi luɔt ɛ ɣöö jɛn puɔ̱ny nɛn te mɛ ram nan dee ŋi̱i̱c kä la gat lɔɔkä mi dee nɛ nyuur nhiam na kɔn caap lɔɔkä Gatwec. Ci ma ram kɛl kä yɛn ti kɔn te kä Jubɛ. Kɛ yɛn ti kɔn te kä Jubɛ ciaar i̱ cuɔp kä ciaar i̱ nyuɔ̱ɔ̱k kɔ ɣöö näk yɛn nɛy. Thil ram ba käp kɛ buɔ̱m mi dee mi jiök ɣöö bia kɛ bia wanɛ bia bi na wä kɔɔru. Cɛ bi tuɔɔk. Thilɛ wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl bi na juɔcnɛ kä lɛr. Ci nɛy bi wä kä lɛr. Kä ci lɔw bi wä kä lɛr Gatdhɔl Mabor. Duundɛ ɣöö Mabor bɛ li̱w rɛy lɔɔkä. An bi lɔw ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱n lual. Bi kɛn a i̱ ɣöö lɔ support rɛy lɔɔkä. Kɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö ci kuäärä ca ɛ dap kä lɛr kärɔa. Dee tuɔɔk bä run dee kuäär ben rɛy lɔɔkä bä. Mi dee ɣa̱c ɣöö dee na dee kɛ lead. Ɛ ɣöö ci ɣöö tekɛ gat lɛr ɛmɛ bo̱o̱th na walɛ kä party a i̱ ɣöö. It doesn't mean ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee nɛy diaal dee kä ɣöö dhorikiɛn dee na ɣöö kä lɛr county kɛn. Dee na wä cieŋ thi̱n kɛ ɣöö ci gat lɛr a ca kuäär. Thilɛ jɛn ɛmɔ känɛ mɛ i̱ tuɔɔk kɔn diaal kɔn nɛy ti diaal ɛ ti̱i̱t kɔn kuanɛ a i̱ ɣöö support kɔn South Sudanese nɛy ti 64 kɛn diaal. Ɛn raan dee ruëëc. Kä ɣöö ci raan cɛ ruëëc ciɛ jɛn ɛ ba cu ɣööni party a i̱ ɣöö dhɔrun. Te kɔn kɛ dääk kɛ ji̱ lɛr ɛ kɛ ɣöö kɛ ca bi ciek kɛ kɔn yɛn i̱ ti kɔn bä te raan kɛ choice mi la lar kɛ jɛ i̱ cikɛ wä kui̱ thil bä te kɛ choice. Yes. Dee nɛy ti kɔn nhɔk kɛ Salva dee kɛ wä kɛ ɣöö kɛ ca. Dee nɛy ti kɔn nhɔk kɛ Salva dee kɛ wä kɛ Salva kä dee nɛy ti kɔn nhɔk kɛ Riek dee kɛ te kɛɛl kɛ Riek. Kɔn Riek ciɛ kuäär yɛn kärɔa. Ɛ ɣöö ca dapɛ kɛn ciɛ cɛ lon ɣöö dee rɔ yo̱ buɔth kɔɔrɛ ɣärɔ. Kän yɛn liɛŋ ni jɛ nɔmɔ. Ji̱n Gatdhɔl Mabor kän yɛn liɛŋ ni jɛ. Kän yɛn ɛ liɛŋ. Thilɛ kɔ gat lɔɔkä mi dee mɛ liɛŋ ɛ lɔw ti kɔn mi gɛr ɣöö lar yɛ li̱w kɛl ɛna. Kɛn diee lɔɔkä tin tho̱o̱k diaal kä tɔ̱ li̱w dɔɔr yɛ mi te Gatwec Duel ɛ diee lɔɔkä. Cuɔ̱nyɛ wä lɔɔkä. An ci cuɔ̱ny cɛ mac lɛ bä ka̱n jɛn ɛ kulɛ tekɛ ko̱r ɛ cäŋ ɛ dan mɛ ya wee tuum yɛn gɛn ɛ yuar ɛ wee kuɔ̱ɔ̱th ɛ kɛ. Cu yɛn wee kuɔ̱ɔ̱th ɛ kɛ ji̱n Mabor Dhɔl. Mëë cua yɛ kul wä yut tin thar yiëër. Gua̱a̱k ɛ ca yɛ wä ba̱ny dɔɔr thi̱n ca yɛ wä divorce ɛ cɔwdu ni wur in cɔal iŋa̱t kä. Ɛ wur in cɔal i̱ Wuluny, Wuluny inan der raan kuɛn. Cɛ raan dee kuɛn kä cuɛ ci kuɛn. Mëë ca yɛ wä divorce ɛ wur mi cɔal kɛ Wuluny cu ri wä ri̱i̱ŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Mëë ci ri̱i̱ŋ kɛ Salva Kiir Mayardit cuɔ̱ny ja dɔɔr Manasa. Kä cuɛ ni diaal tëë kɔn tëë cɔal kɛ gat lɔɔkä tëë te kui̱dɛ. Cuɛ kɛ jiö thilɛ ɣɔw kumɛ dädiɛn. Mi cɛ tekɛ ko̱r mɛ ya tɛɛr kɛ ciöt a i̱ ɣöö manɛ rɔ̱dan rɛy thilɛ pa̱a̱t mi dädiɛn mi go̱o̱rä gölä thilɛ ŋä kuäär mi go̱o̱rä mi gɛr ɣöö bä ɣöö riɛ. Gan Jinub Sudan ka̱m raar. Nɛɛkɛ tëë kɔn tëë ca rɔ ma rɛy tëë tɛɛr kɛ ko̱r rɛy lɔɔkä mäni ɛ ma jɛ di̱t ɛ dan ɛ kun alɛ mɛ col gaat 2013 dhɔr mi cɔal kɛ Pajut ɛ macdɛ. Ɛn cuäny. Ɛ macdɛ. Kä duŋ mi cärɛ mi tëëkä mi dɔ̱diɛn mi lätdɛ ni jɛ cäŋ ɛ pan mɛ cɛ lɔcdun cɛ tɔ̱ŋ kɛ wä nyiir yɛn gat guurun ni Riek Machar kä kɛ yɛn nuäärä kɛ. Dee dee nɛ kɛ jiö nyuɔ̱ɔ̱rä kä dee dee kɛ jiö ya̱dä kä mac kɛn jiö a i̱ ɣöö ko̱ kɛn cikɛ gaak kɛn Riek. But cɛ gaakdiɛn kɛn Riek cɛ jakä kɛn a rɛw. Cɛ gaat nuäärä cɛ kɛ ŋa̱c ɣöö kɛ gaat nuäärä te te ri ni kɛ ko̱r. A jɛ raan ɛn ɛmɔ kä jɛ ram mi la guɔ̱r kɛ ji̱kɛ. Mi lät ɣöö jɛn cäŋ min cɛ dɔŋ ɛ ko̱r la kɔn lɔw ti dɔŋ nɛ lɔcda ɣöö jɛn ɛ gatda. Dee gat ruec nɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Cɛ dee pa̱r kɛ ram mi ci cuuth ni kuän. Yɛn diaal kɔn cia kɔn choose kä Jubɛ. Thilɛ kɔ ram mi dee kɔ mec luɔth. Thilɛ kɔ ram mi dee kɔ mec luɔth kä thilɛ kɔ ram bä kɔ mec guɔ̱ɔ̱r. Kɛ yɛn cia choose ni kuän mi cual kɛ cam yɛn ni jɛ cia guic ni Lɔw. Thilɛ kɔ tɛr kɛ gar wi̱i̱ duel dämɛ te nɛy kɔn nɛy ti diaal ti cäŋ ram mi te kui̱ ɣa̱c ɣöö kɛn diaal kɛ gar wuni da̱a̱r rɛw ti nhɔakä rɔ̱diɛn. Thilɛ kɔ tɛr kɛ gar wi̱i̱ duel cuɔ̱nyɛ wutda. Kɛn party SPLA-IO Kitgwang te gar wi̱i̱ duel thi̱n kɛn SPLA-IO te piny Riek Machar thilɛ kɛ tɛr kɛ kɛn. Gua̱cni kɛn gua̱a̱ lieth mëëdan ɛ cuɔ̱nyɛ nɔnɔ ɛ Riek Nook. Cua na näk lanɛ jɛ kɛ mal. An ruac yɛ dan ɛ lat ɛn täämɛ ɛ jɛn ci pɛn guäthdɛ. Ciɛ jɛn. Mi luni ɣöö lar yɛn diaal lär yɛn ɛ ti diaal ɛ kɔn ti lar yɛn ɛ bakɔ jiɛɛn i̱ bi nɛy wä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ bi nɛy wä kä lɛr ci na bi wä kä lɛr. But bi nɛy ram mi go̱o̱r jɛ wä bɛ rɛy lɔkä mi nan bɛɛldä bakɔ nä. Kɛ ɣöö ŋuan ni nɛy kɔn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱n kä bi nɛy bi̱i̱ ba bi nɛy cɔl i̱ bi̱i̱ ba rɛy lɔkä. Kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ party SPLA-IO mi wee wä tuɔɔk run bi wut lɛr ɛ ben piny. Dee wut lɔkä wä thi̱n bä derɛ ruac derɛ a kuäärɛ. Dee wut ji̱ käc ben bä run bä derɛ a kuäärɛ. Ciɛ jɛn. Ciɛ party mi ca dap kä lɛr. Ka̱n a dap kä lɛr dap kä na puɔ̱ny Riek Machar mi bo̱o̱th ni na. Kä diri na bo̱o̱th bä ji̱ ram mɔ. So ca nɛy bi ca wi̱c a bi bɛ nyuɔn a nɛy ti thilɛ mi ŋa̱c kɛ kɛn ko̱ ram mi ruac kɛ thok duëël ram mi la ruac i̱ duëël maar ŋän kä ruaadä. Jɛn thilɛ mi ŋa̱c i̱. Ci nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋɔa cä kɛ dee ruac. Ruac ɛmɛ jɛn ɛn a bek kɛ ŋa̱t raan a lar yɛn ji̱ Walgak wä yɛn a carɛ. Kuɛ waŋdun kuɛ lɛp. Wur mi cɔal kɛ Riek Gai Kok ti diaal kɔn te kä Jubɛ kɛ cam jiɛc kɔn i̱ cam ba lɛn kä kɔn ɛ kɛn. Cikɛ Lɔw cikɛ ŋuɔ̱t ala Lɔw kɛ Lɔw tin nyuan tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ mi̱eth kɛn te kä Jubɛ. Ciɛ jɛn. Kɛ nyuan tin kɔn te kä Jubɛ. Thilɛ mi thil ba lɛn kä kɔn ɛ kɛn. Kɛn cam jiɛc ti kɔn te kä Jubɛ. Go̱o̱r raan ni kuändɛ. Te raan ni rɔɔdɛ position. Position kuɛ lɛ wä jiäk aŋa jiäk jɛ näk caap ku no̱o̱n ŋäc caap ɛ Salva. An ci Riek Gai wee dɛt ni cäŋ a cɛ wä rɛy la wee jɛn cɛ la governor, commissioner cɛ wee dɛt cɛ pɛn thi̱n. Thilɛ kɔram bi nɛ yɛ liŋ. Thilɛ kɔram bi nɛ yɛ liŋ. An mi wee kek wä töl ɛn puɔ̱nydɛ ɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ mi wee kek wä töl. Bi riaw ni yɛn yɛn nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Maboth Dhɔl. La nɛɛni jɛ la tɛlɛ yɛrɛ ni ciɛŋ i̱ Maciwen wee thil gɔm wä Maciwen thi̱n. Thil gɔm bi Maciwen wä thi̱n. Bakɛ te ni rɛy lɔkä mi naan. Thil gɔm bɛ wä thi̱n Maciwen. Gar kuëër bɛ näk ni rɛy lɔkä mi naan. Bɛ jiök lɔkä näni jɛn wur naan bɛ kɛ näk jɛn. Kɛn na Bol Cuɔl ya, Bol Cuɔl ya kuac ba yɛ näk kɛn. Tin waŋ i̱ kɛ na̱k kɛ Riek Gai Kok. Jiök kɛ naath kɛn i̱ kɛ na̱k kɛ. So ruac mɛ jɛn ɛn go̱r ɔ ba la̱r kɔn ɔ gɔaa ɣöö kɔn i̱ kɔn i̱ cal kɛl ɔ Nuɔ̱ɔ̱r bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ luaak mi li̱w kɛɛl kɛ Lɔw. Luaak mi li̱w kɛɛl kɛ Lɔw mi tɛk kä Kitgwang mi tɛk dhɔr mi cɔal kɛ mi tɛk kä Sua. Kä ŋäc jɛ ɣöö li̱w kɛɛl kɛ Lɔw a jaa thi̱n ɛ kɛn ɛ wä kɔr kua̱n. A raanda jɛ ram bakɔ guŋ run. An ɛ kɛn in kɔn ɛ ba rɔw ma̱a̱t run. Jɛn ɛ tɛth ruacdɛ cäŋɛ dan mɛ ci gat duel ni gat ruec cɛ na jiök ɣöö nɛnɛ. Thilɛ kɔn mi dɔ̱diɛn mi liep kɔn. Yɛn gaat diaal kɔn cuŋ kɛ wanɛ mɔ ti cɔal kɛ ji̱ Kitgwang ɛ. Thilɛ mi yal ɛ Kitgwang gölä kɛ ɣöö gölä. Wiaa rɛy. An nyieenyɛ kɛ kɛ. Jɛn ɛ cu tekɛ mëë di̱t ɛ dan ɛ cu rɔɔd wä la̱t kä Pajut. Mëë cua gaat Nuɔ̱ɔ̱ri cua pek gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan ɛ col. Wee na kɔn gaat di nɔy gɛɛkä. Thilɛ lɔŋ ɛ yaŋ a dap caŋ a dap rol Nuɔ̱ɔ̱ri. Cu bo̱r cäär in di̱i̱t ëëdan la mac in bum ëëdan ɛ cɛ nöŋ na cuɔ̱ny. Cuɛ gaat ja̱a̱n in guär man ja̱a̱n in man yɛn tɛmɛ riwdiɛn diaal jɔkdiɛn ɛ kɛ röök. Cuɛ kɛ riöp. Cuɛ cuɔ̱ny cuɛ kɛ luɔ̱ny ŋa̱t ɛ kä cuɛ röm. Kɛnɛ dämanä Riek Machar. Ɛŋa bikɛ luäŋ dääk ɣöö ca bi luäŋ dääk. Jɛn ram a thuɔ̱ɔ̱n lamɔ raan mi gak kɛ dämuɔɔr kä ŋäc jɛ gɔaa ɣöö jɛn ɛ dämuɔɔr. Mi ci mi näk yɛ wä ben bia wä nyuur la gaat cikɛ jɛn wur in thuɔ̱ɔ̱n a jɛn wur la guɔ̱ɔ̱rkɛ. Wun da̱r rɔɔd ci nɛy dee mɛ jiɛn kɔɔriɛn. Wur mi cɔal kɛ Riek Machar ŋa̱r rɛy duel nɛy bi jiɛn kɔɔriɛn kɔn Nuääri. Ci nɛy bi jiɛn kɔɔr cuɔ̱ny cuɔ̱ny ciɛn jaak kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar. Kɛ ɣöö li̱w kɛ la Nuääri. Bi jiɛn i̱ cam jiɛc diɛn na Maboth Dhɔli kɛ kɛn kɔn bi jiɛn. Wur mi cɔal kɛ Wä Nyɔ̱ɔ̱ni kɛn kɔn bi jiɛn. Wur mi cɔal kɛ Gat Kɛ Tuɔ̱r Cieŋ kɛ kɛn bi jiɛn mun lual. Cäŋ bi raan bɛ tëk bä ŋot i̱ still bä run gɔaa way wä yɛ thi̱n kɔ yɛn diaal kɛ yɛn ya̱a̱t man ja̱a̱ni. Kɔ yɛn kɛ yɛn ja̱a̱ŋ, yɛn kɛ yɛn ja̱a̱ŋ ja̱a̱ni. But kɛ kɔn diɛl Nuääri kɛ kɛn kɔ Nuääri cɔal kɛ Nuääri Nuääri ɛn luɔth kɛ wur jäŋ. Yɛn ja̱a̱ŋ ja̱a̱ni Kä yɛn ti kɔn in bi wä cuuc guamɛ ben cäŋ bi raan bɛ tëk bi tëk bɛc bä. Kɔ thilɛ dhɔrun cɔal kɛ ciëŋ nu la raan rɔɔd a liak kɛ jɛ ciëŋ a la ta̱a̱ la cia rɔ nyiman wuni. Ɛŋä nyiman wuni nuɔri diaal. Mi cä wä dhɔr mi cä wä thi̱n ca ŋä dee luɔc thok kä cä dee tɔ̱ɔ̱c raar. Diɛŋä jɛ yaŋ dɔ̱ tɔ̱ɔ̱c ni dee damaar kɛ rɔɔd a wee rɛy köli̱kɛ dee wä tɔ̱ɔ̱c kä Bentiu dee tɔ̱ɔ̱c dhɔr mi cɔal kɛ rol ji̱ käny dee tɔ̱ɔ̱c kä Pangak. An kä ji̱n. Dee di cieŋ a kɔɔt kɔɔt kä dee di cieŋ ni gua̱a̱k kumɛ kɔ mi ci wä wi̱i̱ tɔ̱ɔ̱c kɛl kɛ cap dee yinä kɔ ji̱n betray. Rol nuɔ̱ɔ̱ri. So la̱rä jɛ kɔn diaal ɛ ɣöö tin diaal kɔn la̱t kɛ rɔɔdiɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛ jɛn plan ɛn ɛmɔ kɛɛliw kä wur mi cɔal kɛ Maboth Dhɔl. La̱t kɛ jɛ kɛn kɛn ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok kɛ go̱r kuäärä. Cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn ɛ cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn yɛn caap ti kɔn te kɔɔriɛn. Luɔ̱nyɛ jɔw. Ni dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Luɔ̱nyɛ jɔw. Ɛ yɛ ciöl kɛ kuän. Ɛ commissioner. Duŋ Nyirol. A yɛ ciöl ɛ kuän. Luɔ̱nyɛ jɔw. Kä Akobo West. Nyaar rɔ̱dun kɛ la̱r. Ɛ wee cakɔ bath ba yɛ bi ciöl kuän kä ji̱n Jɔ̱ɔ̱n Wany rɔɔdu. Wer jɛn wi̱i̱ kiɛɛr wer cäŋ. Wer kä West Akobo. Wä guil ji̱ kɛ. Bikɛ wä nɛn kɛ waŋ wä ayɔ nɛn kɛn ca i̱ bi na kɛn. Bikɛ wä ciöl kuän wi̱i̱ kuän wä cɔl ɛ bɛ ben. Mɛ cɛ bɛ gua̱a̱n an ba kä nöŋ tɛn ni ti tɔ̱r kɛ thi̱n. Biɛ nɛn ɛ la wä thilɛ mi cɔal kɛ a ji̱ mi bi liŋ. A ruac kɛl tɛ lɔc mi dɔ yɛn wëë kä dho̱o̱l duŋ ti nan ci ruac. An ci lɔc cɛ kɛ dhɔl Akobo. Dhol duŋ ti nan ci ruac an lar jɛ ɣöö nɛnɛ ɣän. Cɛ kään. Gat nan ca käp mɛ kap kɛ. Ca käp ɛ wut jäŋɛ cɛ no̱o̱ŋ dhɔran. I̱ bɛ bi nyieeny kɛ na cuɛ bä kään ɛ gat mani. Lar ti kɔn ɛ lat ɛ mɛrɛ kɛ liŋ bɛ yɛn ɛ tin diaal ɛ kɔn te kɔr ja̱a̱n. Mɛrɛ nyuur ɛ bia kɛ liŋ. An dho̱l ɛ nan ɛ ji̱n kuɛ a ciɛ lar ca guur ca nɛ kɛ 2013 kɛ 2015. Ca wä nɔ kɔr Gat Macar gua̱a̱th ɛ dan ɛ wä kɛ luɛŋ thi̱n wädiɛn dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Ɛ ji̱n kuɛ a gurä thi̱n bi̱i̱nä. Ɛ ji̱n kuɛ a bi wec nuɔ̱ɔ̱rä biɛ dap gaat ji̱n wur mi buŋ wur mi ko̱k ko̱k ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ lar kɔn ci lat. Kɛ ɣöö tɛɛkɛ mi te rɛydu mëë te rɛydu jɛn ɛ päl ji̱. Cuɛ jäkä nɛy ti. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö nuäär. Ka̱pkɛ jɛ ko̱ jɛn. Bɛ nɛɛkɛ bɛ kä bɛ nɛ puath kɛ ni jɛ kɛ tit. Duŋ mi cirɛ mi tɛɛ mi te rɛydu nɛ luɔt ni jɛ ɣöö bi nuäär bɛ nɛ ci dee kään. Derɛ ji̱ jay nɛy tëë kɔn tëë kuay ilɛ bä tëë la laŋ kɛ naath ɛ kɛn. I̱ kɛ ɣöö ŋäni i̱ kamɛ jɛ kɔ bakɔ jɛ bä nä. Ɛ ji̱n wä nuäärä. Ɛ ji̱n wä nuäärä mɛ bi gua̱a̱th ɛ danɛ te guur thi̱n. Bi ɛ lät ikä. Bi jiɛny kɛ tëë ro̱l guur ɛnan kɛɛliw. Ciɛ larä kɛ lɛp duŋ ŋäni mɛ pen ŋäc jiɛn ciɛ duŋ kööni. Ɛ go̱o̱r go̱o̱r jɛ bä rɔ ŋi̱i̱c kɛ naath kä Akobo. Cia duth maar Akobo lɛr kɛn Akobo kɛ kɛɛl kɛ ji̱ cieŋ. Kɛ nɛy ti kɔn cieŋ kä kɛɛl kɛ ciɛn thia̱n ti kɔn kɛ jɔjɔ kä jɔjɔ ti kɔn tha̱a̱ŋkiɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ lɛr a tin kɔl cɔl dɔk jiɛc kɛ kä dɔk. Nɛy ti kɔn cɔal kɛ ciɛn thia̱n kɛ jɔjɔ kä jɔjɔ ti kɔn cɔal kɛ ciɛn nyääk tha̱a̱ŋkiɛn jiɛc kɛ kä dɔk. Tha̱a̱ŋkiɛn jɛ yɛ kä Mayandit, tha̱a̱ŋkiɛn jɛ yɛ kä dɔk. Kä i̱ cor dan kɔn i̱ di kɔn i̱ cal kɛ nuäri. Mun wä cɛ i̱ jay dhɔr guur piel a tom. Thil in bi jɛ. Bi kuɛn kä Akobo min an bi nyal bi ku kuɛn thi̱n bi cu naŋ. Bi maar jakä mi duŋ di̱i̱t an bi kuay ku bikɛ cär kɛ liɛt yiɛt bäp di̱i̱t. Bi kuay ku cär kɛ liɛt yiɛt bäp di̱i̱t wur mi bum. Ci rɔ tɛth ba lɔŋ kɛ dhɔl Akobo. Kɛ ca dämandiɛn ca yio̱k käbä kɛ la dämandiɛn. Ɛ jɛn ciaŋä nɔmɔ. Nuäärä kɛl. La lar kɛ kɛ luk cuɔrɛ. Nuäärä kɛl. Thilɛ gat nuäärä mi dee wä ro̱l nuäärä mi dee lia̱a̱ dee jɛ. Muɔckɛ ni kɔn kɛ mec kɛl ɛ wur jäŋ a kööb i̱ dhɔran bɛ kul cuuc. So nɛmɛ jɛn an dee go̱r ɣöö dee lar la com la ɣöö cɛ my blessing nyɔk kɛ mat ji̱. Kuoth malä bɛ te kɛɛl kɛ ji̱. An bi Kuoth bɛ ji̱ gam. Bɛ ji̱ kam ti diaal in go̱o̱ri. Tɛtɛ nhiam tɔ bikɛ lät kä do̱r nuäri. Kä yɛn nɛy ti kɔn in ca käp gua̱n diaal kɔn in ca käp thi̱n kuɛ liɛŋ. Liɛŋ a kä nɛnɛ mi nan lɛ rɔɔdɛ kä dhɔlɛ da. Kuɛ ti dukun bɛ kuɛ kä pal piny. Mi la lar kɛ mi kä wayɛ jɛn bi lät ɛ thi kä dhin wuɔrɛ. Riɛm thiɛk ni jɛn kä pi̱u. Okay. Ɛ jɛn ɛ wä dhol ɛmɔ wecɛ kän. Cɛ wä wi̱i̱ gua̱n cuɛ kän. Ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wä ci wä kuɔth ɛ jakä wä jɛn. Kän ɛ wä jɛn ɛ tiɛ kɔn ɛ ci lɔcdiɛn kɛn. An nɛy diaal tiɛ kɔn ɛ ci li̱w cɛ rial kä wä bikɛ li̱w. Kɛ cɛ lar kä naŋ kä naŋ dhieec. Gaat diaal tiɛ kɔn ɛ ci li̱w cɛ rial kä wä bikɛ li̱w ŋuam. Tɛmɛ te rɛy diɛn mi luɔt kɛn jɛ kɛn bat ci dhol ɛmɔ kään. Kuoth ɛn ɛ gua̱n kɔɔr wɛr gat ɛmɛ ca̱r jɛn ɛ kään jɛ. So bi jɛn kɛ tëk diɛ brother. Again, Bi riet ɛmɛ dɔ̱diɛn ala last ni kä bɛ wä kä kɔn ji̱n nɛy ti kɔn cɔal kɛ Lɔw Nuer community. Kɔn Lɔw Nuer community te kɔn kɛ serious contribution. Gua̱thni diaal kɔn guic yɛn thi̱n. Ku cam wa kɛɛliw. Te kɔn kɛ serious contribution kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ŋän la ruacɛ kɔn ku kɔn base kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛ kɔn thilɛ kɔn mi cal i̱ ɣöö. Thilɛ kɔn mec ti kɔk kɔn kɛ ay ɣöö thilɛ mec ti kɔk kɛ jɛ. Mec ti kɔn tɛɛr kɔn kɛ ko̱r kɛ mec tëë kɔn ɛ ca nɔŋ kɔn ɛ Salva. Tëë kɔn tëë ca nɔŋ kɔn ɛ Salva kɛn tɛɛr kɔn kɛ ko̱r. Amäni dee ikiɛn bɛ la ka wa jiɛn rɛy ko̱r mɔ min di̱t ni jɛn ɛ gua̱n budä. Kɔn te kɔn kɛ serious contribution mi wa yɛ wä cɔl ɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ nɛy ti kɔn in ca delegate gua̱n in diaal kɔn te kɛ thi̱n in kumɛ SPLA-IO. Mäthdä kɔn in mä tekɛ ji̱ mɔ päl mi̱ethdɛ päl mi̱eth kärɛw. Go̱rɛ wä bi nɛ kɔn bikɛ cop kɛ tɛɛndu. Gaat kɔn ca kä naŋ kɛ la wä tɛkɛ gua̱a̱th mi ca kä naŋ thi̱n kä gua̱a̱th ca kä naŋ thi̱n go̱r kɛ luäkdan kɛn. So jiɔ yɛn diaal yɛn Lɔw Nuer community plus yɛn Nuɛr kɔkiɛn kɔn la ku tek gan kuɛ te te dee diɛn. Kɔn kɛ riɛw mi di̱i̱t mia piny luɔc ni wi̱can thi̱n. Nɛ mɛ jɛn thɔw dee la lar jɛ yɛ kä thɔk kä duɔl la bɛ jɛ. Go̱r ni jɛ wä banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ cop wanɛ te kɔn thi̱n kɛ wä jɛn pa̱nykiɛn banɛ kɛ wä luäk luäk nɛ nɛ kɔn. Luäk nɛ nɛ kɔn kä lar a gaa lɔkä ti kɔn la kua̱r cɛ Simon nɛn gua̱a̱ ma Simon. Go̱o̱rɛ jɛ wä yɛn bia la serious kä dee yɛn rɔ kɔn nɛ bä kɛ nɛ kɔn tin kɔn in cal kɛ ji̱ dhɔran. Okay, Monica Jack, I will call you. Bä yi yɔrä kä short video. Bä yi yɔrä kä. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wä ni Simon yɛn a dama na ni ko̱r la ni lan mi gɔaa lɔŋ. Plus kuäär na ni cɔal kɛ kuäär dhɔr mi cɔal kɛ Canada. Ala bal gar kɛ tolcin. Yɛn gaa lɔkä da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn te wi̱i̱ nath rɛy wecdan ɛmɛ kä Western world. Ɛ wec kä nyimanɛ ni Martha Nyibol Jaŋuan kä UK ɛmɛ ta̱thi̱n. Go̱r rɔ̱dun ɛ go̱r rɔ̱dun. Mɛ rɔ̱dun mɔc kɛ connection ɛn ɛ ti diaal ɛ ti kɛ mɛn rɔ gua̱a̱th mɔ. Te kɔn kɛ serious contribution mi dee go̱r kɔn ɛ very quick. Mi dee ŋa̱l wä kä gaat kɔn. Gaat kɔn cuc kɛ ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Naŋ a jɛ kɛ rɔ̱dun kɛɛl yɛn ɛ tin kɔn ɛ te lät gua̱a̱th ɛmɔ. Naŋ a jɛ kɛ rɔ̱dun kɛɛl. An ni ram mi ci ben kä ji̱ mɔ i̱ kuɛ jiɛn kä nɛy ti kɔn ca dil gel la nɛy ti kɔn ti lɛt kɛɛl kɛ kumɛ SPLA-IO. Ŋa̱ lɛ kɛ respond. Mäni tɛn mäni ɛ kɛ kɛ pɛth kɛ wä jɛn an a nɛ kɔn banɛ kɛ lo̱k. Ti̱ti̱ kɛn kɔn bä nɔŋ yɛ jɛn kɛ duŋ ti rɛ mɛ nɛ kä diaal na yɛ diaal pär an bä loc kä lɛ nyäl thiaŋ. Lɛ nyäl thiaŋ ɛ ŋa̱t kä dä kɔ gok kɛ di̱i̱dun. Gaat nyäl thiaŋ di̱i̱dun naŋ nyaŋ a play. Wec gua̱a̱r te kɔn kɛɛl gaat ruɔ̱p kɔn ni. Kɛnɛ gaat ji̱ käny tin kɔn tin ci pɛn rɛy kä min cikɛ pɛn thi̱n. A te kɔn kɛɛl kä mi la rɔɔdɛ ba message mɛ nyɔk kä mi ba nyɔk kä play ma̱a̱t. Ba video dɛ cu gä. Lɛ nyäl thiaŋ lɛ go̱o̱dɛ. Nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ rɔ kɔn i̱ kɛn cikɛ tha̱ny kɛ cuɔɔr kä cuɔɔr la lɔɔl ɛ wäŋ na. Anyiman wuni ciɛ ŋä nyiman ciɛ ŋä nyiman nyiet kärɔ. Anyiman wuni. Ŋa̱c jɛ wä ja̱ŋ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ja̱ŋ ruwɛn. Nɛy diaal kɔn i̱ cɔal la nan i̱ cɔal la dɛ kɛn. Okay. Cä dee mɛ riet thi̱n. Ɛ di̱t duŋ nyɔk ɛ go̱r liɛw nyɛl thiaŋ. Cɛ rɔ lɛ nyɔk kɛ nan. Walai. Ya, jɛn gua̱n dee riet kä dee rɛ pi̱w thi̱n ɛn ɛmɔ diet dee kua̱ pilɛ gua̱a̱th ɛmɛ mi bɛ rɔ dee cuɔ ga̱raar. Okay, mi la message dee mi dɔ̱ŋ diɛn. Ɛ ɣöö kɔn bakɛ tekɛ kä on Saturday bɛ ɣöö bakɛ tekɛ show kɔ kä nɛy ti kɔn bɛ ben gua̱a̱th ɛmɔ bikɛ bä raar kɛ kui̱ kä min ci tuɔɔk kä community dan. Ti lat kɛ gaat kɔn ba gaat ba kä ben advice tɛkɛ thaman. Ti bi bä raar ti ba gaat la dholi nyiet kɛnɛ dholi dhɔli ba kä ben moc kɛ advice ɛ kɛn. Ba kä ben advice ɛ kɛn. Kɛ Saturday bɛ ɣöö kɛ thaa mi ciɛ kɛ thaa 3 kä East Africa. Bɛ kula thaa 12 kä kɔ wanɛ. Bi nɛy tekɛ live show. Kä nɛy ti kɔn bɛ ben kä live gua̱a̱th ɛmɛ. Diktor Anna Nyawɔ Kueth. Monica Nyambol Wei. Mary Nyangdɔw, jɛ ram bi host. Kɛ nyimandan ni Ruth Nyalel. James Kaisat. So nɛy ti rɔ bikɛ ben go̱o̱r nɛ yɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ di̱t amäni yɛn gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat lɔkä, gaat nuɔri, sorry. Wi̱i̱ thia̱a̱ŋ kɛ lɔw. Ciɛ mari ɣöö. Kɛ mi a nuɛn ŋän a gua̱a̱th mɔ. Yeah. Ŋa̱n a ba ku pälä, ja ci rɔ la kɔl di cɛ thiɛl. So, ɛn Saturday mɔ bakɛ bä raar, bi nɛy tekɛ ŋa̱t kä, bi nɛy tekɛ live show. Okay, jɛn ɛn cä lo̱c jɛ guam. Battery 100%. Connected to 1 RCCC 6E70. Jɛn. 89 SDJFQ. So cäŋ ɛmɔ bɛ la cäŋ bi gɔaa kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn ba gaat kɔn ba kä ben advice kɛ ti kɔn tuɔɔk. Ci ji̱th yɛ lar ɛn ɛ cɛ wee män tiɛni iŋiɛ yɛ män tin di̱t. Ɛ män tin di̱t iŋiɛ yɛ män tiɛni. Ɛn ti ta̱a̱ jiɛn ɛnan ci rɔ lɛ nyɔk wä ni. Talpon nya guam mɛ mɛ yuɔth ɛnan cäŋ aŋa jiɛk. Bentiu nu wecda yɔ anyaŋ in di̱i̱t ɛ wecdeni. Cieŋ nɛy ni Bentiu kɛ kɔn gaat nhial thia̱a̱ŋ. Dee duɔl malɛ cieŋ cam ni Bentiu kɛ kɔn gaat nhial thia̱a̱ŋ. Dee duɔl malɛ thok cieŋ ba yaŋ ga̱y cieŋ nɛy ni Bentiu kɛ kɔn gaat nhial thia̱a̱ŋ. Dee duɔl malɛ nɔk Bentiu nɔk kuɔt ɛ wecda cieŋ nɛy ni Bentiu kɛ kɔn gaat nhial thia̱a̱ŋ. Dee duɔl malɛ. Okay. Gɔaa lɔŋ nɛy diaal kɔn ciaŋ a lip gua̱a̱th ma bä rɔɔdä ku ga̱raar ala gɔaa ci ruacni kä cikɛ thuɔ̱ɔ̱ni wän ji̱ ram a ki̱n ŋäc jiɛ pay ben rɛy bikɛ lɛ wä jiɛn a walɛ.